Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu ar kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 24 tarík, 24 tarík né 25 tarík hoi, monot nái. Zak, eddúror bútore bútore. 4 March 2025. Toi bái, añí video gorír, Allar rahmot. Beci bái ainde nizor dilor bútottu kúci loiyóre sa hók zahér óiye tolla. A to Z foijjonto nizor hókolla, Rohingya koumor hókolla lorai gorát así. Hoi no fari, Allaye e Rohingya koumor hók firai dene mitai fele. Añára fottí ek bái ende dua goijjum. Añárattu Allah sára ar hono kissú nai, hono kiya nai. Kintu añára Allattú beca beci magir, Allah dua kobul no gorer. Allaye dua yó kobul no gorer. Toi Allah zeén niki razi ó de endilla, Allah dua kobul gore de endilla, añára ham ókkol goríyum, ar endilla gorí dua ókkol goríyum, Allah añáralla razi óibo, Allaye añárare, añárar duare kobul goríbo. Toi bái, ocánti, ocánti bái, gar tobiyot thík nai. Yíanolla beci ocánti. Ocánti ki hoiyum hoilé, yíantu añára Rohingya koumor matár uore ekkán, ziyán niki hándani, guzorani, kiyór maa baf mori giyói fán, kiyór bái boin mori giyói fán, éen goríyore ze bái ende zedún niki ferecani zahér gore, ín Bangladecór hókumote elo dua no gorer, ín no dua fúne Rohingya koumore. Kiyólla? Kiyólla no fúne de? Kudale buk tane de, fin no tane. Bangladecór hodin hókumotor midiya asé, ítarar midiya mazé zaiyóre beggúnottú guzara foribó buli. Endilla hóbor hoór, endilla hotábattara hoór de fúna za. Hotá buzí faijjó né? Ítarare añára zodi guzori ónde yían fúnaibolla zodi gilé, logilé, éçe zodi interview dilé, ebba homot ekkán newspaper ot adde, ekkán video mazé 1 lak tiañ, 50,000 tiañ diya foribó. Hotá buzí faijjó né? Diyóre éçe, diyóre tulíle, tóiyore fúnibo de. Kiyá Rohingya koum manúic noó de? Mor báiyain, zeddúr niki buzá giyé, eddúr buzá mozin, eddúr buzá mozin, Rohingya koum honó ekkán manúic uddá noó. Bangladecór hókumotor samnottú. Hotá buzí faijjó né? Toi yíanolla bóli mor báiyain, añára onora Allar waste, Allar waste añára ze honó kiyá, honó halotor mazé añára eén no tháriyo, Bangladece, Bangladecor hókumote añáráre bálai goríbo. Hotá buzí faijjó né? Añára Rohingya koume, añí arekkán hotá hoói di, códe, añára Rohingya koumor nojuwan ókkole ziíne niki jozbatot tái no faro, ferecani tái no faro, íine kessú kessú ham goródde, golot gorór. Bangladecór ekkán azadi bouta loiyóre tuáñra toón nacar goró, uñror, giya gorór, iín no goijjó, Allar waste. Ar Bangladecór pablikore honó kiyá bura bála no hoiyó. Kiyólla hoi faro na? Bangladecór pablikor endilla insaniyot ar nái. Honó decór musolmanottú nái. Bangladecór musolmanor endilla insaniyot. Ar Bangladecór boutare uñrodde, tuñrodde, zeba ende niki goijjó, eba ende Allar waste next time no goríba. Bouta uñrile tuáñrar yían, yían loi hókumote tuáñrare ki no goríbo, elo no goríbo. Tuáñrar ín no fúne de tálla, tuáñrar ín no saá de tálla. Pablik bái ende to fúner, sar. Añárattú zeén niki ARSA r bouta yíanore, Rohingya koumor ARSA r bouta, mujahidor bouta yíanore añárattú zendilla niki ador muhábbot lager, kiyé cínar lagair, kiyé kualor lagair, kiyé nakor lagair, kiyé hanor lagair, endilla goríra, taráttu no endilla goríyore bouta yíanore zat goijjé de. Toi yíanolla bóli Bangladecór bouta yían honó hókumotor háliga no, am pablikor bouta. Honó hálotor mazé añára yían loiyóre ijjot ade beizzot no félaiyum. Añára hókumotore hoibar hók asé, añárar hókolla añárattú hoó foribó, hoiyum. Bouta loiyóre, pablik loiyóre, honókkan miyai zuaiyóre honókkan no hoiba. Acá gorí de onora yíanor mazé eddúr óile buzí faijjó. Toi mor báiyain, ar Bangladecór am pablik báiyain, ar TikTokot miktokor mazé onora ziín niki barabari gorór, ekzone goré nosto, sóbe duk fa. Manúic beggún ek dhoilla no báiyain, kiyé gar zozballa bóli monor dukkóttun bordac gorí no fari, goré deri. Tóile goillé yíanor mazé ferecani ói no faribá, báiyaindóre cúndor gorí buzái diba, na bóle bái re, yían no goris, tuáñrattú mone hoó de endilla goró. Yían endilla gorí hoi diba. Ar kessú báiyainde, ódode obuzá báiyainde, gali gulac loiyóre toiyar ódde endilla dahá zar. Yían next time añára yían no goijjúm. Añára musolman bái bái, musolman hodin añára bái bái, añára endilla gorí táki. Toi mor báiyain, eçé kessú kessú báiyainde Rohingya koumor nam di aij foijjonto Bangladecór hókumote Rohingya koumor kessú kessú agor agor dhoóñr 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 fathi ola, fathi daháiyore thiañ hamai, zomidar, soudóri, membor, ciyarmen boni giyói de. Hotá buzí faijjó na? Endilla endilla maincé añára Rohingya koumor Háfez Ataullah sáfolla, Háfez Ataullah sáf tarare añára Arkan Rohingya Salvation Armyr ziín niki manúic ókkol ziyólor mazé dóijje, Bangladecór ziyólot fori giyé goi, ítarare ek fúça dó uddár ói no fare fán, endilla añára zodi ukil zodi sairgúa dóille, tará añctúa dóre, dóijje. Hotá buzí faijjó né? Allar kosom hái hoiddé. Ítara añctúa tiyagara ukil. Ekzone hodún, uggúa ukiloré hodún thiañ hóros diya foribó, ín añára zogote zani de hotá. Átot hora no dibálla hodún thiañ diya foribó de hókumotoré, ín añára beggúne zani de hotá. Théng ma hora no dibálla hodún thiañ diya foribó de, añára beggúne zani de hotá. Thiañr kélar mazé, honó hálotor mazé, thiañ mare de zagar mazé, thiañr kélat, honó hálotor mazé uán no óibo. Tuñí thiañ 10 thiañ hom di faijjó, tuáñr ekká saf beci fori giyói. Sibiyóre tuáñre sibi diyé. Tuñí 10 thiañ beci di faijjó, yíanor mazé Tuáñr yián óñc ói giyói, gira. Hotá buzí faijjó né? Añárar Háfez Ataullah sáfore théng ma beri diyé dé. Tóile iín añáráttu ziín niki manúic ókkol dóijji, iínor hásilot gúne. Éçe dúa soó na báiyain, éçe dúa ezzonottún aró ezzon dhoóñr, kualar de. Ezzonottún aró ezzon dhoóñr. Añára Ruáingga koumor hálotore hondila gorí bodoli. Éçe dúa ezzonottún aró ezzon dhoóñr kualai, ezzonottún aró ezzon salak kualaiyóre añárar Amir sáfor théngot foijjonto beri uiththé. Osubida nái. Íba mujahed. Íba mujahed de tolla, íbattú bout dhoilla bodhoilla duk ókkol bordac gorá foribó. Bout dhoilla bodhoilla hórkot ókkolore kaim gorá foribó. Tóiyore íba, entú zodi basi faijjé de zodi óile, entú zodi bordac goríyore azuri faijjé de zodi óile, íbare hoibó de mujahed. Kiyá? Allar rahámot. Zedún niki añárar ARSAr fodán ókkol Bangladecór mazé ethék óiye, ín beggúne bordac goijjé de yían dahá giyé. Ar beggúne bordac goré de yían dahá giyé. E tokolifottún ze morotfuainde tokolif yían faiyóre, bordac goríyore abbar wafes firi zaga mazé aiccé. E iínor uggúa dana uddúa bec hom no óibo. Ziyót hoó, ziyót zaito hoó, yíot zaibo. Ziyót mazé ham gorá forer, yíot ham gorí faribó. Iín to faidde nái. Kiyá? Sobor goríyore, bordac goríyore faidde de tolla. Acá gorí añár Ruáingga koum ókkol, honó báiyainde ferecani no óiyum. Añárar maa boinain ókkol, añárattún, añí goto haliyar bidiyót hoói, añárattún íba, ítara zedúne de duk far, e dukgúne duk hontará labadde, añár labadde, tuáñr labadde. Añár labadde, tuáñr labadde. Tóile añár labadde, tuáñr lab faile, añárattú ki gorá foribó? Añáttu adde tuáñttú. Íbaye zendilla niki hoiyé, íbaye zendilla hókum goijjé, íba añárar raza, Ruáingga koumor raza, razar hókum mozin ham gorá foribó. Tóile añára éçe bútore ziín niki así, éçe honókiyór dilor mazé zodi endilla kuna fuinna tákile, íbar etat no manibólla endilla erada tákile, Allar kosóm hoiddé, tobáiye borbad ói zaibo. Tóile endilla e hátgana zodi añárattún dilor mazé zodi tákileyó, mor báiyain, Allar waste, Allar waste, Allaré saite, Allaré saite onora yíanottú dure tákiba. E koumi gairot yían rakí añárar decór dháhor racthore, hókumote, musolman kantri óiyore añáráre ze ottisar gán goijjé, yíanor ekkán gairot rakí añáráttu faásfut lager. Ar añára Bangladecór focácon no mari de éçe añáráre enzam lagaiyé. Añáráre yíanor enzam lagaiyé, enzam lagaiyóre añáráre yíanor sáñza ókkol búk gorá forer, añáráttu sáñza yían ókkol faa forer. Tóile añára onora zedún niki Arakan Rohingya Salvation Armyr officially ham goródde asó, Bangladecór focácon zibá niki mair háiye, íbar dokument fottor ziín asé, iín ehón nala diya foribó, Bangladecór hókumotoré dahái fela foribó. Ar ki Arakan Rohingya Salvation Army ye maijjé, náki Rohingya koume maijjé, náki ar íba hontú aiccé de, hone maijjé de, ar íbaré kérmos hontará goijjé de, yíanor yó añára deké fán, already deké fán, hontaráttu insaniyot asé, hontará ki goijjé de, yían deké fán, onora añáráttun yían clear gorí diya foribó. Tóile añára ar sufaiyóre rakónor mazé faida nái, añáráttu yíanoré clear gorí daháiyoré duniyair muúntu ana foribó, ki hosúri, ki hosúri sára. Hotá buzí faijjó né? Te añára onora yíanoré beci malumat goríyum. Ham yían añára zoldittú zoldi Ham yíanoré kiliyar gorí dim. Toi mor báiyain, ar hodún manúic Gulan Córifor fua, Gulan Córifor fua, mara cíkaiyé, haça cíkaiyé, añárar decót ma haça-haçi no accíl, suri maramari no accíl. Ziíne niki tuáñra lec haçór, tuáñr bái loiyóre, añár bái loiyóre maramari diyé, muke toral diyé. Tuáñr báiyoré zodi tuáñr maa dóri gali gulac goillé, tuáñr báiye honódin bordac goríbo né? Añár báiye zodi tuáñr báiyoré tuáñr maa dóri zodi galali gorédde zodi óile, honódin bordac goríbo né? Bokkór, bokkór, bokkór gorí ore ene boskar mazé fus mare mari no dibo? Tui añár maar nam dóri kiyólla galali goijjós, añáre ekká galali no gorós? Añáre ze maye 10 mac 10 din feçot loi raikké, tui añár maare kiyólla galali goijjós? En hoiyóre no maribó bái. Kiyólla cún cún, Gulan Córifor fuaye mara cíkaiyé, haça cíkaiyé, suri maramari cíkaiyé, ar noóile añárar decót ziín no accíl, rari beçir fuaindóttun rari beçi aindór hotá. Hotá buzí faijjó né? Iín rari beçi aindór fuaindór hotá. Natanza maincór fuaindór hotá. Ziín niki les asé, fundu fuain, iín fundu fuaindór hotá eri. Tuáñra aziyattún ude 2012-r age lóti maramari haçahaçi no accíl, haçahaçi no accíl. Uçáin, giyani ne, tui ze abas hán diyós Saudi Arabottu Allar pak zagat, tui kurinere fun lagai didi. Buzí faijjó né? Tuáñr tor bafe címa théledde, fura information loiyí. Tor bafe címa théledde. Uitaró góror maincé hoiyé bar, tuáñr góror dhahór maincé hoiyé bar. Ene maramari haçahaçi diyé de, hontará diyé de. Náki íba tor dulabái, tor baf, náki tor baf no, náki tuáñra no, e címa théloiyar fuain. Éçe eddúa haçahaçi diyó de tuáñra, haçahaçi no zano hoódde, natanzar fuain. Maincór címa théloiyar fuain. Kiyólla ín goródde? Wasa ume kiyólla índila gorí kili lamódde? Natanzar fuain ókkol. Hóboraddar. Tuáñrar word ín diya zar. Mogor nam loi loi hon farar. Ín loi loi ore. Zodi aina ma ín gorí dahá, fura dagi boni giyói. Óine? En ekkán thaim óibo, e aina ín sai sai ore fosór, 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 dánor holla mare fán, holla mari diya zaibo. Hotá buzí faijjó né? Azibon bór Saudi Arob tái no faribi, azibon bór Malaysia tái no faribi, azibon bór American tái no faribi, ze honó zaga ma tái no faribi. Arkanor faní hóraf, Arkanor dabai hóraf, hámaka Arkanor zaga foribo. Hotá buzí farór né? Gom gorí ucíyar táikko. Gom gorí ucíyar hotábatta hoiyó. Ehón añáráttu hoó foredde. Añárár koumor hálot yián, tor baf tará, tor baf taráttu passport no lager Bangladecót. Éçe zaiyóre dó border garer goi. Kuttar fuain ókkol, gairot nái, enkén Mogor hundu fuain beçain, tuáñra, eé? Enkén Mogor hundu fuain, ulda cída hotá hoódde, inde beggún de Mogor hundu fuain, Mogor fuain, keén eder uçain, eé? Enkén begairet maincór insán ókkol turá, begairetor fuain ókkol, cháñçar bari turár kuallan saiyóre uçain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar video re sai diyan Allah beci beci cukuriya. Ar montú no ene video fusai dibo, noile añárar channel ore subscribe, like, share, call gori rakiba.